Barbanta, chapitre 1. L'enfant était défiguré. Le visage avait été comme labouré par une force sauvage. Le reflet s'étalait sur la surface, indécent. Elle ne le voyait plus qu'au travers des interstices formés à la fois par les larmes et le sang. Mais sa mémoire reconstituait le puzzle. Elle l'imaginait soudain, plus qu'elle ne le voyait. Et elle savait, à son grand regret, que le souvenir était exact. Aussi loin qu'elle s'en rappelait, il n'avait jamais été question de prendre plaisir à se voir. Aussi loin qu'elle s'en rappelait, elle en avait cependant toujours éprouvé une certaine jouissance. Une sensation similaire à l'eczémateux qui se gratte, la laide se mirait à n'en plus pouvoir pleurer, à n'en savoir finalement que rire. Juste un rire intérieur et brûlant, un lac d'acide dans son fort profond. En découlait alors, de manière logique et implacable, la masse de cratères et de protubérances qui lui faisaient un visage. Ainsi donc, la petite jouissait de ce masque terrestre, comme l'alcoolique jouit de la dernière bouteille qui va commanditer son linceul. Les larmes n'étaient pas venues à cause du drôle de visage, ni à cause du sang qui coulait de l'arcade sourcilière, mais bien d'un peu des deux à la fois, et peut-être aussi d'un peu plus encore, juste quelque chose qui s'ajoutait. Mais un quelque chose qui était là depuis bien longtemps aussi, et qui revenait par vagues, le sentiment du vide, de l'inintérêt d'un ressenti, quel qu'il soit, de l'inutilité de la souffrance, et par là même des larmes, le voile levé sur la dernière consolation du malheureux. Peut-être bien que personne ne portait la croix de personne. Peut-être que la monstruosité ne servait en rien à la rédemption de l'âme d'un aïeul lointain. Peut-être qu'un tel visage rendait son père encore plus crasse, et de ses violences et de sa triste progéniture. Même le miroir dégoulinait de stupeur. Même lui ne semblait plus assumer d'être le support de ce petit faciès hideux. Ces pensées-là, la petite les avait toutes pêle-mêle en cet instant. Ses longs doigts crispés, elle regardait de l'œil qui y voyait un peu plus que l'autre, le sang tomber sur la pierre de la bague. La jolie pierre bleue, mélange de plastique et de verre, entre cristal d'arc et bac à glaçons. La couleur ne virait pas au violet malgré le sang. Sans cesse, d'être bercé par le sel des larmes, l'azur restait azur.